Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di vlog saya.